Pemenuhan komitmen persembahan kerja rani dapat dilakukan paling lambat tanggal 12 September 2025. Empat, jemaat diharapkan membawa luah pribadi atau keluarga. Luah pribadi atau keluarga dapat dikumpulkan ke panitia kerja rani pada saat perayaan kerja rani 14 September 2025. Data sementara komitmen kerja rani per tanggal 22 Agustus 2025, Sektor Cimanggu, 27 KK dari 30, 90 persen. Semplak, 20 keluarga dari 39, 51 persen. Salabenda, 25 dari 27 KK, 93 persen. Sukadame, 37 KK dari 40, 93 persen. Yasmin, 17 KK i bas 25 KK, 68 persen. Permata, 43 kalak. Enda momo kerja rani man bandu panitia, banci itampilkenndu video, mari sisaksiken ras-ras. Sudah menuliskan komitmen kerja rani? Aku sudah menuliskan komitmen kerja raniku. Ada persiapan khusus nggak, Bang, untuk persiapan menyambut kerja rani ini? Persiapan khusus hanya persiapan diri aja untuk menyambut kegiatan kerja rani kita. Sudah tulis komitmen kerja rani? Sudah. Ya, oke, mantap. Ada persiapan khusus nggak untuk kerja rani ini? Persiapannya ya persiapan hati dan persiapan untuk memberi yang terbaik buat Tuhan. Kerja rani menurut aku pribadi yaitu adalah ucapan syukur atas semua berkat Tuhan yang melimpah di dalam hidup kita. Udah menuliskan komitmen kerja rani belum, Bang? Udah. Ada persiapan khusus nggak untuk kerja rani tahun ini? Untuk persiapan sih saya karena memang udah komitmen dari awal, jadi udah menyisihkan buat uang untuk persiapan kerja rani ini. Kalau kerja rani ini sendiri sih menyisihkan ataupun membuat komitmen perjanjian ke Tuhan berkat pemberian yang diberikan sama Tuhan itu, karena Dia udah memberikan kita kesehatan, rezeki. Mungkin. Sudah menuliskan komitmen kerja rani? Sudah. Ada persiapan khusus nggak, Pak, untuk menyambut kerja rani tahun ini? Oh, ada, pasti ada. Kerja rani semacam tadi ada sosialisasi ya. Pesta iman katanya kan. Ya, bentuk ucapan syukur kita lah pada Tuhan. Itu aja. Bujur, Pak. Bujur. Kerja rani satu kegiatan yang wajib kita lakukan sebagai rasa syukur kita karena sudah menerima apa yang diberikan dari Tuhan dan mengembalikan sebagian dari apa yang kita terima. Bibi sudah menuliskan komitmen kerja rani? Sudah dong. Ada persiapan khusus nggak, Bibi, untuk menyambut kerja rani tahun ini? Karena udah tahu kerja rani itu dilakukan setiap tahun, jadi kami memang setiap kali menjelang kerja rani udah bersiap dan sudah berkomitmen untuk menulis. Keren. Nah, sudah menuliskan komitmen kerja rani? Sudah. Untuk persiapan khususnya ada nggak, Bi, untuk menyambut kerja rani tahun ini? Sepertinya ada ya, ada. Jadi kita mempersiapkan kerja rani ini kan bagaimana kita ya mengucap syukur atas kita gitu dan keluarga semua gitu. Kerja rani itu sebagai bentuk ucapan syukur kita kepada Tuhan, di mana Tuhan telah memberi banyak berkat, baik itu berkat materi maupun berkat-berkat lainnya, sehingga ya sebagai bentuk ucapan syukur kita, kita beri juga dalam bentuk kerja rani kita. Menurutku sih begitu. Kerja rani itu di situlah waktunya kita mengucap syukur ke Tuhan, bagaimana baiknya Tuhan itu kepada kita. Kita dikaruniai, kita diberkati, anak-anak kita diberkati, kempu diberkati. Jadi kita di situ menunjukkan apa, pengatakan bujur kita man Tuhan atas berkat yang kita terima. Begitu, nakku. Sudah. Oke, mantap. Ada persiapan khusus kam untuk menyambut kerja rani tahun ini, Pertua? Udah biasa tuh. Oke, siap. Oke, jadi kira-kira menurutndu kerja rani ini seperti apa dari sudut pandangndu? Saat kerja rani momen untuk kita benar-benar bersyukur kepada Tuhan dengan semua berkat pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan man banta. Jadi mari ergiah-giah ukurta, ula kita si tading-tading, muat bagin i bas kerja rani enda alu ukur meriah. Tapi mbue ban ya. Sudah, nakku. Ada persiapan khusus nggak, Bi, untuk kerja rani tahun ini? Ya, tetap aja dipersiapkan dan sudah diserahkan ke bendahara sektor. Kerja rani itu adalah satu bagian dari tugas gereja kita dan kerja rani itu adalah bagian dari, apa namanya, mengisi ataupun membiayai program-program yang ada di gereja kita. Karena 60% ya di gereja kita, 40% kita serahkan ke Moderamen. Yang untuk Moderamen ini sebetulnya bagus sekali kita kasih, karena di klasis-klasis di kampung-kampung itu masih sangat kekurangan biaya mereka. Mungkin pendetanya yang pernah saya alami dulu, pernah pendetanya bawa minyak loh ke tempat pelayanannya, bawa minyak bensin gitu loh. Nah. Terima kasih banyak, Bibi. Sama-sama. Oke, Tuhan berkati. Terima kasih. Bujur, Bi. Sama-sama, bujur. Ya. Si barem penekanan-penekanan momo i bas minggu enda, untuk momo lebih lengkap ras lebih jelas, banci sinen i bas WA group masing-masing sektorta ntah pe warga Bogor Barat. Selanjutna, man bandu turang senina kami si sekali enda denga reh erbaktin i bas gerejanta enda, ibereken kami kesempaten man bandu guna reh ku lebe guna memperkenalken diri. Adi la lit, silanjutken. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan, si erkeleng ate mereken kegeluhen dingen nepa kita tudu ras tempasna. Mulia dingen mehaga. I bas si e, Dibata ndilo manusia ertanggung jabap, jaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. E maka i bas minggu ngergaken hak asasi manusia enda, ibabai kita segelah sedar ras maka kerina manusia meherga i adap-adapen Dibata dingen ngergaken hak asasi manusia. Perpulungen ipindo tedis. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 192, bait sada ras si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken manusia si sentudu ras tempasna, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata erpalasken Kitap Masmur 8 ayat 6. IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca. ItangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 3, bait 1, 2, ras si pelimaken. Puji Dibata e Raja Mbelin si Mulia. Kita kerina ercibuk ertoto ku Ia. Tulung kami, rende ersurak kami, kerina mekap manusia. Puji Dibata e si ngerajai sangkerina. E maka ngeraja jelma mehuli jadina. Rajanta e numpahi kemenangen, em peraten bagi dina. Puji Dibata keniku peminken gelarNa. I bas kuasa Dibata langit ngesibarNa. Si erkesah pulung sorana gelah puji gelar Tuhan kami. Perpulungen ipersilaken kundul. Pujin man Dibata si Mada Kuasa, arah Masmur 8 ayat 1 seh 7. Mari siperdiateken baginta masing-masing. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu teguh latihNdu. Imbang si ngelawan Kam, isompeliNdu buahna. Adi kutare ku langit itepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si tamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu kalak ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja guna merentah kerina kinitelengen. Kerina ibahanNdu tapak-tapak bahinNdu. Mari tole sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 367, bait 1 ras si peduaken. Pengakun dosa si perdeteken baginta masing-masing. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen mehaga, gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisadari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta? Ngaku kami, Tuhan, maka megati aku isadari kami, maka geluh kami mehaga i adep-adepenNdu. Lanai idalanken kami sura-suraNdu guna njagai ras ngergaken kegeluhen. E maka lanai idah doni enda pendahiNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia. Kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Ngaku kami, Tuhan, maka kurang ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami, bage pe tinepanNdu si deban. Seh maka kami lanai medi ate dingen kepate nandangi teman kami manusia ras tinepanNdu si deban. Mari siakuken salah lepakta man Dibata i bas paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa teneng enggo dung, mari dage sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, arah kita ngendeken Kitab Ende-enden 436, bait 1 ras peduaken. Erbancina perpulungen ini pindo tedis. Berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap, la pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahen nari. Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me perkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 402, bait 1 ras peduaken. Perpulungen dipersilaken kundul. Genduari sibegiken lagu persembahan pujin man Tuhan arah PJJ Sektor Semplak. Kami rendahkan diri di hadapan-Mu, membawa hancur hati saat berseru, agar kami saling melengkapi tubuh-Mu, seperti Kau dan Yesus adalah satu. Jadikan kami satu, seperti kerinduan-Mu, agar dunia tahu bukti nyata dari kasih-Mu. Sebelum kami pergi memberitakan kasih-Mu, mulailah dari kami lebih dulu. Jadikan kami satu. Kami rendahkan diri di hadapan-Mu, membawa hancur hati saat berseru, agar kami saling melengkapi tubuh-Mu, seperti Kau dan Yesus adalah satu. Jadikan kami satu, seperti kerinduan-Mu, agar dunia tahu bukti nyata dari kasih-Mu. Sebelum kami pergi memberitakan kasih-Mu, mulailah dari kami lebih dulu. Jadikan kami satu, seperti kerinduan-Mu, agar dunia tahu bukti nyata dari kasih-Mu. Sebelum kami pergi memberitakan kasih-Mu, mulailah dari kami lebih dulu. Jadikan kami satu. Jadikan kami satu. Terpuji gelar Tuhan, arah lagu pujin si nipersembahken PJJ Sektor Semplak. Seh kita ku ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kitap Sakaria 7 ayat 8 seh 14, si nibacaken secara tunggal. Mari siperdiateken, Sakaria 7 ayat 8 seh 14. Ibuang erkiteken la ngikutken kata Tuhan. Kata Tuhan seh man Sakaria nina, "Nai Kuperentahken bangsangKu, bahanlah keputusen si bujur i bas tep-tep perkara, janah cidahken lias ras perkuah ate sapih-sapih kam. Ola itidasndu diberu balu-balu, anak melumang, bangsa si deban si ringan i tengah-tengahndu, bage pe kalak si musil-musil. Janah ola ukurken si jahat sapih-sapih kam ras temanndu." Tapi tupung e nai la nggit bangsangKu megiken Aku. Mekeng ia, itutupna pinggelna, janah ipermesikna ukurna bali ras batu. Erkiteken la ia nggit megiken pengajaren si Kubereken arah kesahKu man nabi e, seh kal garana pusuhKu. Perban la idengkehkenna tupung Aku ngerana, e maka tupung ia ertoto la Kualoi. Desken angin kabang-kabang, kukencahken ia maka ringan i negeri kalak. Taneh si mehuli enda enggo tading terulang, dingen lanai lit ise pe ringan i je. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Kekelengen ni Tuhan, sope denga sidengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Puji-pujin si meganjangna man baNdu, o Tuhan, Dibata Bapa kami si ni Surga. Bapa si melias, Bapa si erkeleng ate nandangi kami. Enda tuhu igejapken kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami. I bas sada minggu kurang lebih, iberekenNdu kami kerina kesempaten guna beraktivitas. Maka i bas wari enda, wari si badia, wari Tuhan, isingetkenNdu kami gelah hadir i tengah-tengah rumah pertotonNdu. Ate kami muji nembah Kam, bersekutu ras turang senina kami sada kiniteken, bage pe ndengkehken kataNdu. Maka mari Tuhan, berkuasalah Kam i bas pusuh perukuren kami. Kesah Si Badia tetap si ngajari kami, gelah tuhu-tuhu Bapa, ibadah si lakoken kami enda jadi persembahen kami man baNdu. Tambah si e, pasu-pasuNdu, kataNdu si kentisik nari ialoken kami. Kam erkuasa nandangi kemahenNdu si la serta enda. Kam si pengasup pandita kami, segelah kai si jadi sura-sura Tuhan, isi pusuh Tuhan, endalah si ipeseh man kerina perpulungenNdu. Ras percaya kami, Kesah Si Badia nampati kami, ngangkai kataNdu enda, bage pe makekenca i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap ndengkehkenca i bas gelar Jesus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Syalom. Mejuah-juah. Bapa nande turang senina si nikelengi kami i bas gelar Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas wari Minggu ngergaken hak asasi manusia enda, ibuat i bas Kitab Padan si Mbaru, Kitab Matius 22 ayat 34 seh 40. Matius 22 ayat 34 seh 40, ogeken kami secara tunggal, mari kekelengen kami banci ikutindu bas pusuhndu sekalak-sekalak, alu batang belinna undang-undang si pentingna, bagenda nina Tuhan. Kenca idah kalak Parisi maka lanai pang kalak Saduki nungkun man Jesus, arih-arih ia. Jenari sekalak i bas ia nari, e me guru agama, ncubai Jesus alu penungkunen nina, "O Guru, perentah si apai kin si pentingna kal i bas kerina undang-undang agama?" Erjabap Jesus, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit. Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap." Bagenda kekelengen ni Tuhan si jadi bahan khotbahta i bas wari enda, ras si jadi tema i bas Minggu HAM enda, e me kap kelengi Tuhan Dibata ras temanndu manusia. Kasihilah Tuhan dan sesamamu manusia. Kekelengen ni Tuhan, mekatep si begi lit ungkapen, manusia itu berharga. Ya, sering sekali kita mendengar ini. Bahkan i bas wari si rebih, kami ipercayaken mabai Pekan Anak Remaja Runggun Bogor, adi kita pas waktu libur sekolah, ya. Temana e me kap aku berharga. Ya, aku berharga. Mulai kitik-kitik nari enggo iajarken man banta bahwa kita berharga. Maka i bas kesempatan enda nungkun kami, dan ini menjadi bahan perenungan man banta, asa kai situhuna erga kita manusia? Berapa harga kita manusia? Kan perlu ini kita jawab, kan begitu dia. Ras kekelengen ni Tuhan la banci sipungkiri, kalau standar dunia, pada umumnya dan pada kenyataannya, ada harga yang diberi kepada manusia. Ada nilai yang kita beri kepada manusia. Dan biasanya ini cenderung, ya, manusia itu berharga, tinggi nilainya kalau dia punya harta, jabatan, pendidikan, atau prestasi. Ya. Pada kenyataanna siidah, adi bayak sekalak jelma, e mehaga kal siakap. Ya, lit ka jabatenna, e pe luar biasa ka siergaken. Maka biasana bas acara-acara, ingan kundulna pe beda ras kalak si deban. Tamaken ka ku arah lebe. Bahkan pernah kejadian miris si aloken kami lah ya, gia labo kami paksa si khotbah. Pernah, ya, datang pejabat dalam posisi masih khotbah pandita, di-stop. Masuk pejabat ndai, bage me ia arak-arak ka lebe. Ban ka lebe persiapan-persiapan ndai, bage me ia kai si banci sibere man pejabat ndai. Masih begitulah kenyataan kekelengen ni Tuhan. Kalak pentar, kalak beluh berprestasi, e maka itinggiken, e maka luar biasa siakap. Tapi i bas kesempatan enda, alu kata Dibata si seh man banta, ipersingeti kita bahwa setiap manusia itu berharga dan mulia. Amin. Ya. Tidak tergantung karena latar belakangnya, tidak tergantung karena status, ya, jabatan yang dimiliki, ataupun pendidikan, kedudukan, dan sebagainya. Sebab kekelengen ni Tuhan, adi metinggel ndai kita ndengkehken invokasio si iogeken pertuata, Masmur 8 ayat 6, kai nina kata Dibata, "IbahanNdu ia teruhen asangken kam ngenca, itangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten." Dan ini adalah puji-pujian yang disampaikan oleh pemazmur ketika dia melihat bagaimana Allah itu begitu mengasihi umat manusia. Bahkan kekelengen ni Tuhan, adi silanjutken ka kari, i bas ayat 7 nina, "ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu, biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar, perik-perik, dingen nurung, bage pe kerina si nggeluh i lawit, kerina i teruh tapak-tapak manusia ibahanNdu." Dalam artian kekelengen ni Tuhan banci siidah bahwa kata Dibata ngatakenca bahwa harga nilai manusia bukan ditentukan oleh sesama manusia, tapi itu oleh Sang Pencipta. Ya, mulai kin, ya, bas bertin orang tuata kita, enggo kita meherga. I teruh tapak-tapak Dibata kal ngenca kita nina, labo katakenna, "O raja-raja, kam bas teruh tapak-tapak Dibata," nina. "O penguasa-penguasa, kalak pentar, kalak beluh, kam itangkuhken jadi raja-raja guna nguasai rubia-rubia enda." La nina Dibata bage. Tapi, "O manusia," nina, berarti aku, kam, kerina kita, berharga kita. Semua memiliki nilai yang sama. Itu sejatinya kekelengen ni Tuhan yang mau ditekaskan i bas kita wari enda merayakan Minggu HAM, ya, Minggu Hak Asasi Manusia. Bahwa hak kita nggeluh bas doni enda bukan hadiah dari pemerintah, ya. Bukan hadiah dari penguasa ataupun negara ini, tapi melainkan dari Tuhan kita. E makana dalam perkembangannya, dalam berjalannya waktu, adi sinen kel ya, memang konteks HAM secara undang-undang la terlet, ya. Secara negara, nai-nai nari lenga bo kelit bage ia. Maka tidak heran di masa lalu banyak terjadi perang. Ini bage ya, perang, perang dunia pertama, perang dunia kedua, dan kita tahu pada saat itu pelanggaran HAM itu sangat luar biasa. Mesukah kap kalak mbunuhi kalak. Me bage barenda, ya. Gampang untuk membunuh manusia. Jadi la lit bedana tempa ras rubia-rubia manusia. Sitik la cocok, sibunuhen bage me ia. Maka sekitar abad ke-19-an, mulailah muncul pergerakan HAM enda, kekelengen ni Tuhan. Dan pertama sekali itu dicetuskan oleh John Locke, adi pernah sibegi, ya. Di sekitar abad 19-an, yang mana pada saat itu ditegaskan bahwa HAM itu adalah hak yang dimiliki oleh manusia dan telah dia peroleh dan dia bawa bersamaan dengan kehadirannya, kelahirannya di muka bumi ini, di tengah-tengah masyarakat. E makana kai nina i jenda, bahwa setiap manusia itu terlahir dengan kondisi yang berbeda-beda, ya. Tapi, ya, sekalipun berbeda warna kulit, berbeda kewarganegaraan, berbeda jenis kelamin, tapi semua manusia memiliki hak yang sama. Bahkan kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kita soal HAM, orang jahat sekalipun punya hak yang sama. Bagem adi ngerana kita soal HAM. Orang jahat sekalipun, ya, dia memiliki hak yang sama menjadi manusia. Dan akhirnya berkembang me HAM enda, maka akhirnya lit PBB, pedarat deklarasi, ya, piagam PBB ngaturken poin-poin kerna HAM enda. Kuakap adi sejarah biasana si inget kel enda. Di piagam PBB dijelaskan apa yang menjadi hak-hak manusia. Ya, salah satunya hak hidup, hak berbicara, ya, hak bekerja, dan sebagainya. Maka kekelengen ni Tuhan mulai masuk ke Indonesia itu sekitar tahun 1908 oleh organisasi Budi Utomo. Dan akhirnya semakin berkembang, adi daramindu genduari, maka HAM itu disuratkan di Undang-Undang Nomor 39 tahun 1999. Dan khusus tentang pengadilan HAM, itu Undang-Undang 26 tahun 2000. Enda sitik ia informasi kerna HAM enda, kekelengen ni Tuhan. Bagem Dibata e ngergaken kita manusia. Bahkan kalau kita lihat lagi lebih dalam, dalam teks khotbah si ogeken kami ndai man banta kerinana, Matius 22 ayat 34 seh 40. Semakin tegas ka ras jelas ka, kekelengen ni Tuhan. Ndai adi siidah latar belakang teksta enda, ya, enda turi-turin kerna bagi sieteh, Jesus semasa pelayanannya di bumi sering sekali mendapat tantangan dan cobaan dari orang-orang Farisi, ya, ahli Taurat, orang Saduki. Ya, jadi melala kal pertanyaan-pertanyaan si bereken kalak enda situhuna guna menjebak Yesus paksa si e. Dengan harapan, kalau-kalau nanti Jesus ini salah jawab, kami bisa buat tuduhan kepada dia sebagai penista agama, bage me ia. Jadi labo situhuna perban motuna kalak Parisi ahli Taurat enda, justru perban jagona nge. Ya. Mana mungkin dia tidak tahu soal hukum Taurat, kan begitu. Mana mungkin dia tidak tahu soal undang-undang. Tapi tesna kin Tuhan Jesus, tapi em Tuhanta Jesus, ya. Setiap tantangan, setiap godaan, dia jadikan menjadi peluang dan kesempatan. Je ka banna dalan-dalanna ia erkata kerna kata Dibata, maka kita pe perlu ka belajar dari tokoh Tuhan kita Jesus Kristus, ya. Kalau ada tantangan, jadikan itu peluang. Ya, kalau ada mungkin orang seolah-olah mengecam kita, mau menjatuhkan kita, jadikan itu menjadi batu loncatan. Bage ka ia. Sebab Tuhanta Jesus Kristus pe enggo berekenna teladan kerna si e man banta. Maka kekelengen ni Tuhan, paksa si e enggo melala kal pertanyaan-pertanyaan si bereken orang Saduki, ya, orang Farisi kepada Tuhan Yesus, termasuk sebelumnya itu soal kebangkitan, ya, tentang kebangkitan. Dan luar biasa, Jesus pada saat itu sudah menjawab, akhirna lanai lit belas-belas kalak Saduki nina, adi sinen ndai bas Alkitapta, lanai ia ngasup nungkuni Jesus, e maka arih-arih ka ia, ya, ise ka si suruh nungkuni Jesus enda, gelah banci min sijebak ia, bagemlah tempa-tempa percakapenna. E makana reh isuruh kalak enda guru agama. Kalau dalam konteks orang Jahudi, guru agama, guru ningen enda, berarti orang yang sudah serba tahu sebenarnya. Ya, orang yang serba tahu. E makana situhuna tehna nge jawapenna, tapi enda ipesehna man Jesus bagi ning kami ndai ulih-ulih kami guna menjebak Jesus. E maka kai kap ndu penungkunenna nina, "O Guru, perentah si apai kin si pentingna kal i bas kerina undang-undang agama?" Ya, kata undang-undang galang jenda, adi terjemahkan bahasa Indonesia berarti hukum Taurat. Dan kita sama-sama tahu, kekelengen Tuhan, dalam perjalanan waktu setelah Musa memberikan dua loh batu, 10 hukum Taurat, berkembang me, ya. Bali-bali kang bagi kita rusur ning kami, awalna ndai dua kal ngenca peraturen. Ya, bertambah waktu beranak pinak, ya, bercucu pe, lit ka entena. Akhirnya dari 10 hukum Taurat menjadi 613 aturan-aturan. Em ngerina kalak Jahudi enda. Bayangkan du 613 dan dia hafal semua itu. Uga kita 66 pasal bas Alkitab, me si hafal? Enggo mulai kudah tunduk kepala. Ia 613. Ya, isi tentang hukum Taurat. Jadi labo ngenca 10 si tertulis e bage maksud kami bas Ulangan 20, ya. Bukan hanya sebatas itu, tapi ada 613 aturan-aturan. Maka situhuna penungkunen guru agama enda man Jesus secara iterjemahken dari 613 ini, Yesus, yang mana yang paling utama? Bage maksudna. Ya. Dari 613 ini mana yang paling utama? Maka kekelengen ni Tuhan, bagi ning kami ndai itu dipakai Yesus menjadi peluang, maka ijawabna me dari ayat 37, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit, enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu jine." Lalu di ayat 40, ini yang menjadi konfirmasi dan klarifikasi dari Yesus. Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap, nina. Jadi ini kesimpulannya, bage maksud Tuhan Yesus. Jadi dia tidak menjabarkan dari 613 itu mana yang lebih penting, mana yang lebih utama. Dia langsung ke intisarinya. Ini intisarinya. Yang pertama, kasihi Tuhan Allahmu, lalu yang kedua, kasihi sesamamu seperti engkau mengasihi dirimu sendiri. Ras menarikna kekelengen ni Tuhan, ya, adi terbagesen ka kita ngerana kerna teksta enda, ketika Yesus berbicara tentang kasih di sini, kasih kepada Tuhan, lalu kasih kepada sesama, Tuhan Yesus memakai kata yang sama. Sama-sama memakai kata agape seis, agape. Ya. Kita tahu ada beberapa kasih, ya, storge, philia, kan begitu, ya. Tapi Yesus memakai kata yang sama di ayat 37 dan 39. Agape, kasih yang mau berkorban, unconditional love nina kin, kasih tanpa syarat. Berarti ternyata kasih kita kepada Tuhan itu harus sama wujudnya dengan kasih kita terhadap sesama, seperti kita mengasihi diri kita tanpa syarat, mau berkorban kekelengen ni Tuhan. Em ia si jadi palas HAM bas kegeluhen enda. Ya. Ini HAM yang pertama sekali yang Tuhan berikan kepada kita, uga segelah kita si keleng-kelengen. Bagi kita enggo ngkelengi Dibata. Maka kai nina kitab 1 Johanes 4 ayat 20? Ya. Adi keleng atendu Tuhan, tapi la keleng atendu temanndu manusia, perguak me kam. Kam penipu, nina. Ya. Kalau kam mengasihi Tuhan yang tidak terlihat itu, ya, tapi kam tidak mengasihi manusia di depan matandu yang terlihat itu, kam pembohong. Karena bagaimana mungkin kau mengasihi yang tidak terlihat? Yang terlihat saja belum kau kasihi, nina. Pembohong, penipu kam, nina, bas kitab 1 Johanes 4 ayat 20. Makana kekelengen ni Tuhan, i bas kesempatan enda iajak kita. Bagaimana setiap kita siergan kita, saling mengasihi kita. Amin gia payo tuhu, i bas perdalanan waktu mungkin melala kal pergesekan-pergesekan si harus sihadapi, sialami, i bas kita membangun relasi. Ya. Tapi firman Tuhan hari ini mau mengajarkan kita kasih tanpa batas. Dalam artian sekalipun orang tersebut tidak menyenangkan kita, sekalipun bahkan dia mungkin menyakiti kita, tetap kekelengen e harus jadi hal yang utama. Kasih itu yang utama. Gia memang la banci sipungkiri, ya, bas doni enda, bahkan bas negarata, Akhir-akhir enda kuakap HAM itu sedang diuji, ya. Bahkan HAM itu mungkin sedang tercabik-cabik. Sebab ngerana kita mengkatap soal HAM, tapi masih banyak buruh yang bekerja keras, tetapi gajinya tak mencukupi kehidupannya. Ya. Ngerana kita soal HAM, tapi masih banyak masyarakat adat, ya, masyarakat setempat yang terjajah dengan tanahnya diambil karena ada proyek-proyek besar dari orang-orang yang punya uang. Ngerana kita soal HAM, enda kuakap si sangana sensitif kal genduari, rakyat bayar pajak sebesar-besarnya, tapi reh pejabat, reh pemerintah menikmati fasilitas yang mewah. Kuakap arah unsur si e saja pe kuakap kita di mana HAM mungkin banci jadi ninta kekelengen ni Tuhan. Tapi kap kami sebagai orang Kristen, kita harus selalu optimis, ya, selalu harus optimis. Piga-piga waktu enda enggo kita ngerana soal Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Menarik kal kap kami piga-piga waktu si lewat, lit Saitunta, PA Saitun kami bagenda nina, enggo 80 tahun kita merdeka. Tapi engkai maka lit denga kita ngatakenca lenga kita merdeka, nina. Mekuah ateku nin kalak si bage rupana. Kami coba tarik itu dengan khotbah minggu lalu yang kami sampaikan juga di GBKP Gading Serpong, ning kami, melala nge genduari kalak, enggo 80 tahun pe ningen merdeka Indonesia enda, ia la merdeka kapna lalap bana. Terjajah kapna lalap bana. Apakah di rumah tangga, apakah di lingkungan sekitarnya, apakah mungkin secara negara dan sebagainya. Maka iajak kami belajar kita dari Daud. Ya, konteks pada saat itu Daud sedang dikejar-kejar oleh Raja Saul dan masuk ke Pilistin, berjumpa dengan Abimelek. Saking takutnya, pekulah-kulahna bana jadi kalak Adonia nina, perban biarna ia situhuna. Tapi kai banci siidah kekelengen ni Tuhan si pelajari arah Daud, dan itu juga bisa kita lihat dari Paulus. Secara keadaan terjajah ia, la ia merdeka, secara keadaan. Tetapi secara jiwa, secara pemikiran, secara spiritual, merdeka ia katawari pe, la ia terjajah. Sebab itehna lit Dibata si jadi pembelana. Kita pe bage ka. Ula kari enggo 80 tahun kita merdeka, terjajah lalap siakap banta. Ya. Lenga siakap lalap merdeka banta. Belajar dari Daud dan Paulus. Belajar. Keadaan mereka tidak baik-baik saja, dikejar-kejar. La ngenca uang masuk si kurang, nyawa pun jadi taruhan. Kan begitu kalau kita lihat Paulus dan Daud. Tapi tak sekalipun dia merasa terjajah. Karena dia tahu ada Tuhan sang pembelanya. Emaka kita pe bage kalah. Ya, bas kegeluhen si hadapi kita, gia mungkin banyak penderitaan-penderitaan kita hadapi, terlebih zaman genduari enda, minoritas mengalami diskriminasi. Ya. Uga narilah ningen enda merdeka, ugalah nari ningen enda HAM ninta, tapi hari ini kita diingatkan bahwa sejatinya HAM itu bukan hadiah dari negara, bukan hadiah dari orang, tapi HAM itu datangnya dari Sang Tuhan, karya ciptaan Tuhan dalam kehidupan kita. E maka iajak kita si keleng-kelengen. Ras mari si nendai kekelengen ni Tuhan, bas ogen si peduaken. Kitab Zakaria 7 ayat 8 seh 14, ya. Adi si oge mulihi, ya, apa yang terjadi pada saat itu kekelengen ni Tuhan, ini merupakan percakapan yang dilakukan oleh Tuhan dengan hambanya Sakaria, yang menjadi nabi pada saat itu bagi bangsa Israel. Kai nina, "Nai kuperentahken bangsaku, bahanlah keputusen si bujur i bas tep-tep perkara, janah cidahken lias ras perkuah ate sapih-sapih kam. Ola itidasndu diberu balu-balu, anak melumang, bangsa si deban si ringan i tengah-tengahndu, bage pe kalak si musil-musil, janah ola ukurken si jahat sapih-sapih kam ras temanndu." Jadi ini perintah yang diberikan Tuhan pada saat itu bagi bangsa Israel. Di tengah-tengah kehidupan yang mereka jalani, terlebih kehidupan spiritual mereka, lanai banci sipungkiri paksa si e, ya, orang bangsa Israel ini secara keagamaan patuh kal situhuna. Ya. Kalau orang Israel, soal keagamaan, ya, ritual-ritual keagamaan, nggak ada tanding di dunia ini. Ia persembahan-persembahanna, kai si tersurat bas Kata Dibata, ya, piga lembu, piga biri-biri, bage ikutkenna, ya. Ada persembahan tutungan, persembahan sembelihan, semua diberikannya. Begitu kalau orang Israel. Tapi kekelengen ni Tuhan, Dalam praktek kehidupannya la teridah enda. Itidasna diberu balu-balu. Jadi ini jadi diskusi yang menarik di internal kami, Serayan Tuhan, kata tidas. Ya, gelah tambah ka pengetahuan cakap Karota ya. Kalau kita buka terjemahan bahasa Indonesia, LAI, itu ditindas. Tapi menarik kap kami, penerjemah kita, kami selalu ingat termasuk salah satunya pendeta kita ya, Pendeta MK Sembiring masuk penerjemah bahasa Karo, lebih memakai konteks kekaroan, tidas. Dan ketika kami cari, ya, kami pertua diaken saling membagi informasi, tidas itu artinya dianggap tidak ada, bukan ditindas. Seperti bahasa Karo, bahasa Indonesia. Kalau bahasa Indonesia kan ditindas ya disakiti kan gitu ya. Dalam artian ada kekerasan fisik di situ. Tapi kalau tidas ini diabaikan, dianggap tidak ada. Dan bukankah itu konteks yang sering dialoken kekelengenta diberu balu-balu bas doni enda? Maka mekatep kai nina belas-belasna man kami adi curhat ia, "Pendeta, kami enda enggo bali bagi belo la ertangke," nina. Ya, masuk bas kepiten tapi la terbiligai. Masuk, ya, kalau tahu ya, Permata ya. Sirih itu sirih. Kalau orang tua kita beli sirih, yang hobi makan sirih, itu kan satu gini ya, satu ikatan. Coba kita perhatikan, itu keren banget ya filosofi orang Karo ini. Sering seperti itu kehidupan ini ya. Dalam satu ikatan itu kan banyak sirih. Ada yang bertangkai, ada yang tidak bertangkai. Kalau di penjual sirih yang dihitung itu yang bertangkai. "Melala mbue enda, Bi. Lit 20 tangkai," nina ka bas dayakenna man si hobi man belo. Gitu ya Permata maksudnya. Jadi sering sekali ya janda-janda, anak-anak yatim, orang-orang miskin, memang nggak kita tindas secara fisik, secara kekerasan, tapi sering tidak kita anggap ada, nggak kita perhitungkan. Kan begitu dia. Itu kerap yang terjadi. Dan itu melanggar HAM termasuk salah satunya. Jadi itulah yang dilakukan orang Israel paksa si e. Tapi lanjutenna kai nina Tuhan, "Tapi tupung e nai la nggit bangsaKu e megiken Aku. Mekeng ia, itutupna pinggelna, janah ipemersikna ukurna bali ras batu. Erkiteken la ia nggit megiken pengajaren si Kubereken arah kesahKu man nabi e, seh kal garana pusuhKu." Ternyata Tuhan murka melihat orang-orang yang melakukan pelanggaran HAM. Ya. Tuhan marah, gara nina e me, lebih rasakan menyala, ya kan, Permata? Ya kan, menyala bestiku, biasanya kan gitu kita bilang, ya. Ya, Tuhan kita lebihan dari menyala, gara ia. Ya, kai pe banci meseng adi enggo gara. Melihat orang-orang yang tidak mau saling mengasihi satu dengan yang lain. Bahkan, adi sidah tambahenna i bas ayat 13, kai nina, "Perbahan la idengkehkenna tupung Aku ngerana, e maka tupung ia ertoto, la Kualoi." Ini firman Tuhan, bukan kata Pendeta Melda. Cek dan recheck. Banyakkah doa-doa kita tidak terjawab Tuhan? Jangan-jangan kita masih menjadi pelaku-pelaku yang belum menjalankan kasih di dunia ini. Melala denga ateta kalak segat, melala denga ateta kalak merawa. Ya. La pas bagi ukurta, la ia temanku. Ya. Dan firman Tuhan katakan di sini, "Kalak si la nggit ndengkehken kataKu guna sikeleng-kelengen, la Kualoi pertotonna," nina. La Kualoi, nina. Bahkan si lebih mekelekna ka ayat 14, "Desken angin kaba-kaba, Kukencahken ia, maka ringan ia negeri kalak. Taneh si mehuli enda enggo tading terulang dingen lanai lit ise pe ringan i je." Ada hukuman bagi bangsa Israel yang dalam praktek kehidupannya lanai lit kekelengen, saling menyakiti satu dengan yang lain. Jadi bukan karena kurang persembahan bangsa Israel pada saat itu. Bukan karena kurang penyembahan-penyembahan, ibadah-ibadah mereka, jago kal kalak ah adi soal si e ningen. Tapi dalam praktek kehidupannya, banyak sekali dosa-dosa yang mereka lakukan, sehingga Tuhan murka, marah, dan menghukum dia. E maka kekelengen ni Tuhan, di catatan kami jenda, kalau kita perhatikan dari teks ini, Yesus selalu menghubungkan kasih dan hukum. Ya. Dia adalah Allah yang penuh kasih, tapi Dia juga adalah hakim yang adil. Ada pengampunan di Dia, ada pemeliharaan di dalam Tuhan, ada pertolongan di dalam Tuhan. Tapi adi la kita patuh, ada hukuman juga bagi kita. Ya. Kai maksudna enda kekelengen ni Tuhan? Sebab, ya, tanpa kasih, hukum jadi kaku. E makana HAM pe harus berakar kepada kasih. Ya. Tanpa kasih, hukum akan menjadi kaku, dan sebaliknya, tanpa hukum, kasih bisa menjadi kabur. E maka Dibatata, Allah yang penuh kasih, tapi Dia juga adalah Allah yang tegas. Ya, hakim yang adil, nina mekatep. E makana kekelengen ni Tuhan, i bas kali enda, iajak kita. Mari saling menghargai. Ya, sapih-sapih kita lebe. Bas anak jabu lebe. Coba si cek dan ricek, si perdateken. Me enggo nge itegakken HAM i je. Lalu sesama kita satu sektor, runggunta, lalu keluar, ya, lebih luas lagi, sudahkah HAM ditegakkan? Sebab kai nina bas kata Dibata 1 Korinti 13 ayat 13, dage lit telu si tetap harus idalankenndu. E me erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban. Janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Demikianlah tiga hal ini, yaitu iman, pengharapan, dan kasih. Dan yang paling besar di antaranya adalah kasih. E maka sikeleng-kelengen kita, siapul-apulen kita, adi kin memang lit hal-hal si la bagi ukurta, ras si ergaken manusia si deban bas kegeluhenta. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami. Tegas kami isingetken bahwa setiap kami manusia berharga. Harga kami, nilai kami adalah dari Tuhan. Maka ajarindu kami gelah ngidah karyaNdu enda bas kerina manusia. Maka em pengasup kami sikeleng-kelengen si ergan sada ras si debanna. Terlebih i bas kondisi berbangsa ras menegara kami, melala kal hal-hal genduari enda terjadi pelanggaran HAM yang mungkin kap kami kitik kal e, tapi benar-benar membawa penderitaan dan ketidaksejahteraan, bahkan ketidakadilan di bumi Indonesia enda. Maka mari Tuhan, arah kami memperingeti hari penghargaan terhadap hak manusia, ajarindu kami, kami menjadi pemula-pemula, agen-agen untuk menegakkan HAM enda. Maka pengasupNdu kami Tuhan, segelah kai si jadi sura-suraNdu enda, banci iwujud nyataken kami bas kegeluhen kami, bagi nina kataNdu, keleng ate kami Tuhan, harus kami teridah arah kekelengen kami man sapih-sapih kami manusia. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras i bas kerina paksa, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakun ku kayu persilang, lit mate jenari ikuburken, doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh me waktuna kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Ras kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas kitab Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindoken man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 343. bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten kin kami, guna ndalani wari-wari si rena bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepuluh. Ajar ukur kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, entesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merimna, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepuluh. Ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Aloken min dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo ban beluh kami, Tuhan, lako mere ku adepenNdu. Pakeken min dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, guna pebelangken kataNdu, nandangi kerina tinepaNdu. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepuluh. Ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari kekelengen kami kerinana bengket kita i bas pertoton persembahen bage pe siapaatta, ertoto kita. La erngadi-ngadi terus ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan Dibata kami. Maka sebagai tanda pengataken bujur kami, ibaba kami me persembahen kami, iendesken kami man bandu arah gerejandu. Pasu-pasundulah Bapa, segelah persembahen enda pe jadi bosi merim si mehuli, guna banci tetap ipakeken guna terus pebelang kinirajanndu arah kerina program-program pelayanan si ibahan kami. Pasu-pasundu tan-tan si enggo mereken persembahen enda, tetap sehat, mejuah-juah, tetap megegeh encari, tetap ngasup ngelakoken si benar, sehingga tuhu-tuhu kegeluhenna jadi persembahen man bandu. Bage pe kerina kekelengen kami si enggo mereken persembahan persepuluhen, tanda riah ukur, enda pe tandaindu anak-anakndu enda, maka pe tetaplah pasu-pasundu i bas kesetiaanna, i bas keriahen ukurna, tek kal kami, enda jadi buah si mehuli i bas kegeluhenna, rikut pe jadi kesaksin man kalak si deban. Bage pe Bapa si ni Surga, i bas kesempatan enda pe iangkatken kami syafaat kami, ertoto kami nandangi gerejandu, malem kal ate kami. I bas kami tetap iberekenndu kejuah-juahen, i bas ndalanken kerina program-program pelayanan i tengah-tengah, melala gereja-gereja, melala senina turang kami harus mendapati hambatan kerna si. Maka ajarindu kami, Tuhan, tetap semangat i bas kami ngaloken undangenndu, baik i bas PJJ si lima sektor, kategorial si lima, gelah pe tuhu-tuhu Bapa kerina kegiatan-kegiatan enda jadi dalan-dalanna kami ngangkai kerna sura-surandu, rikut pe membangun kebersamaan i bas kami kerinana. Pasu-pasundu kami kerina serayanndu, pasu-pasundu pengurus, pasu-pasundu kerina kami si ikut melayani, gelah pe tuhu-tuhu Bapa, arah kerina pelayanan-pelayanan si lakoken kami enda pe tetap termulia gelarndu. Bage pe Tuhan, i bas waktu si lanai ndekah, ilakoken me pesta kerja rani. Meriah kal ukur kami, sebab tetap denga kami berekenndu kejuah-juahen, kesempaten, guna ikut ambil bagin, nehken persembahen kami, tanda kepatuhen kami, tanda pengataken bujur kami man bandu, tanda kami ikut ambil bagin ngadang dahin-dahin i tengah-tengah GBKP si malem enda. Maka Tuhan, ajarindu kami, segelah persembahen si bereken kami la terjeng ukur kami meriah, tapi ukur Dibatalah si meriah, segelah pe tuhu-tuhu Bapa, banci ipergunaken, ipakeken guna terus memajukan pelayanan-pelayanan i tengah-tengah gerejandu. Tambah si, pasu-pasundu panitia si ngaturken dahin si mehuli enda, berekenndu ia kinirsadan arih, berekenndu ia kreativitas, gelah pe arah dahin enda kari si ilakoken kami tanggal 14 September pe tetap termulia gelarndu Tuhan kami. Bage pe malem ka ate kami, Tuhan, nandangi anak-anakndu paduan suara Sora Pardis. I ja tetap nggit ia ngkhususken waktuna i tengah-tengah padatna aktivitasna, guna belajar bernyanyi, belajar memuji Tuhan, ras enda atena isaksikenna man kami kerinana, arah konser si ilakoken i bas tanggal 30 Agustus. Maka mari Tuhan, ajarindu kami ikut ambil bagian. Gia lit penjualan tiket, tapi iidah kami enda sebagai bentuk partisipasi kami ikut mendukung anak-anakndu enda. Maka Kam ka si pengasup kerina anak-anakndu enda i bas ia rende muji Kam. Berekenndu ia sora si mehuli, si mejile, kekompaken, kesehaten, gegeh, gelah i bas tanggal 30 kari pe radu ras kami menyaksikan kemulian Tuhan arah anak-anakndu Sora Pardis. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi sura-sura si mehuli guna ngelitken tapak gereja si peduaken. I ja itehndu Tuhan dua runggun enda, Runggun Bogor Barat ras Runggun Bogor, enggo ermajuna duana, luar biasa pengkawalindu, luar biasa pasu-pasundu. Maka lit tim guna ngukuri dahin enda. Pasu-pasundu Bapa, berekenndu ia pemeteh i bas surga nari, berekenndu ia kinirsadan arih, gelah pe banci kari kerina iaturkenna i bas paksana erbuah si meramis man kami, gelah banci ka idatken kami tapak, banci ka ibangun gedung gereja, banci kari ingan beribadah, belajar firman Tuhan, memuliakan Tuhan. Maka harapan kami Tuhan, pihak-pihak terkait, pemerintah si jumpai kami, ntah pe lingkungan sekitar si jumpai kami, Kam ka si masu-masusa, gelah pe terbuka ka hatina ngalo-ngalo kehadiren kami. Bage pe Tuhan, enggo ka seh waktuna, anak-anakndu, Moria kami, nande kami tengah-tengah gerejandu enda, ngelakoken periodisasi, dan harapan kami ini boleh berjalan sesuai dengan kehendak Tuhan. E maka musyawarah Moria Runggun i bas tanggal 31 enda kari. Enggo lit gelar-gelar si tersurat ras enggo ipeseh man kami kerinana. Maka pasu-pasundulah Tuhan kerina anak-anakndu enda. I bas bidang si apai pe kari ia, iayukenna dahin enda. Sebab sada hal si imanina, yang Tuhan utus pasti Tuhan urus. Dan setiap kami memang bertanggung jawab untuk ambil pelayanan i tengah-tengah gerejandu enda. Maka erdalan alu mehuli kari kerina kegiatan enda, gelar Tuhan terpuji ras termulia. Bage pe Tuhan, itotoken kami ka kegiatan-kegiatan si deban ka, i ja Enda dung mulih kari gereja enda, anak-anak kami Permata, erlajar ka ia kerna kataNdu, sekalenda erlajar ia arah tokoh Elisa, enda pe harapan kami, semua anak Permata boleh ikut ambil bagian belajar firman Tuhan, mendengar firman Tuhan, dan ini menjadi kekuatan dalam kehidupan mereka. Bage pe malem ate kami nandangi gerejaNdu, i bas pelayanan-pelayanan si lakoken kami, lit anak-anakNdu tergerak jadi orang tua asuh, sebab lit ka piga-piga anak-anak i tengah-tengah gerejaNdu enda harus kin isampati kami nandangi persekolahenna. Lit anak-anak asuh kami. Maka pasu-pasuNdu Tuhan dahin si mehuli enda, gelah pe jadi hal si merim i adep-adepenNdu. Maka kerina orang tua asuh pe sehat mejuah-juah, sangap encari, tambah-tambah rejekina. Bage pe kerina anak asuh tutus atena i bas ia sekolah, terlebih i bas kinitekenna si ibabai orang tuana kerinana. Bage pe Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami nandangi kerina kami ngawani perpulungenNdu. Kam tetap si hadir, si berkuasa, nandangi kami kerinana, i bas kerina kecibal kegeluhen kami, ntah kai gia paksana si ialami kami, si nanami kami, megegeh kami, tetap megenggeng kami, gelah pe tetap si benar ilakoken kami. Maka pe harapan kami sehat mejuah-juah kerinana kami, terlebih ertoto kami nandangi piga-piga kekelengen kami si paksa enda, butuh kal ia jamahen tanNdu Tuhan, perkuah ateNdu. E maka kekelengen kami, laki kami, Samuel, laki Samuel ntah pe Eben Tarigan, si paksana irawat i IMC. Bage pe puji Tuhan, Bapa Fernanda ras bage pe Bapa Karlisa enggo ia ersehatna. Tapi bagi kami Eyang Fernanda paksana kritis ia i rumah sakit, enda pe itotoken kami. Bage pe pemulihan untuk kekelengen kami, Nande Kevina Sebayang, pandita kami, Bayak Pendeta MK Sembiring, Bapa Ivan, Bapa Ian, Nande Eta, Karo Giani, Bapa ras Nande Elisabet, Nande Hagaina, Nande Morina, Iting Bapa Sera, ras melala denga pasti Tuhan si la ibelasken kami sada persada gelarna. Tuhan tahu apa yang menjadi kerinduan dan kebutuhan mereka. Maka mari Tuhan, pasu-pasuNdu kerina tambar si ikonsumsina, pangan si masuk bas daging kula, terlebih paling utama e mekap semangatna kinitekenna, gelah pe enda kerinana semakin menyempurnaken kesehatan kekelengen kami enda. Bage pe itotoken kami Tuhan nandangi kerina anak-anak kami, baik si medanak denga, si enggo dewasa, si tading ras kami, si ndauh ras kami, si merantau ku jenda, kerina itotoken kami, mekuah ateNdu, gelah pe Kata Dibata tetap jadi gelemenna, Jesus Kristus tetap menjadi juru selamatnya, yang benar yang dilakukannya dalam pergaulannya, sukses dia dalam pendidikannya, dalam sekolah perkuliahannya, bahkan pekerjaannya, bahkan anak-anak kami si membutuhkan pekerjaan pe ibukakenNdu peluang Tuhan, bage pe anak-anakNdu si secara usia dia mau dan rindu untuk membangun rumah tangga. Ini yakin dan percaya kami juga Tuhan jawab dalam kehidupannya. Maka kerina anak-anak kami enda Tuhan bagi busur panah yang melesat menjadi kebanggaan man kami kerina orang tua, terlebih gerejaNdu. Bage pertoto ka kami nandangi kerina anak-anakNdu si berulang tahun i bas sada minggu enda, lit kekelengen kami si berulang tahun secara ketubuhen, e mekap kekelengen kami Samuel Rejekinta Tarigan, i bas wari enda karo kami Nande Riah Manik, lit Bapa Firly Ginting, Soni Samuel Tasurbakti, Mateo Sembiring, lit diaken kami Nande Yeska Sembiring, bage pe Bredi ras Bredo Depari, lit bage pe Andre Sinuraya, bage pe anakNdu Rindu Eriwindi Sembiring, ras bage pe kami pendeta kemahenNdu. Toto kami sehat mejuah-juah kerina anak-anakNdu si ulang tahun enda. Panjang umur, panjang tetap pengharapan kegeluhenna man Kam Tuhan Dibata kami, tetap simpar pasu-pasuNdu. Bage pe kekelengen kami si berulang tahun perjabun, lit keluarga Bapa Ekin Bangun, lit keluarga Bapa Elon Sinulingga, keluarga Bapa Ozora Pelawi, ras bage pe keluarga Bapa Tias Sembiring Meliala. Tuhan, Kam si masu-masu kerina jabu-jabu kekelengen kami enda, panjang perjabunna, si keleng-kelengen ia, tetap simpar pasu-pasuNdu nandangi kegeluhenna. Bage pe Bapa si di Surga, tetap ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami. Bujur kataken kami, nandangi Kam tetap si masu-masu kerina kami rakyat Indonesia seh ku pemerintahen, ngaku kami melala persoalan paksana genduari, mekuah ateNdu Bapa, berekenNdu kepentaren, roh takut akan Tuhan nandangi pemerintah kami, gia la kami melala kami la sada kiniteken. Tapi percaya kami, ada perbaikan, ada perubahan, dan bangsa Indonesia juga boleh mengalami keadilan, kedamaian, dan juga kemakmuran. Bage pe bujur kataken kami nandangi kerina anak-anakNdu si enggo melayani i bas wari enda, tetap simpar pasu-pasuNdu nandangi kegeluhenna. Enda toto kami Tuhan syafaat kami, endesken kami i bas sada gelar, Jesus Kristus Juru Selamat kegeluhen kami. Amin. Mari kekelengen kami, radu ras kita tedis. Mari sibelasken perpadanenta man Tuhan, i bas kita enggo ndengkehken katana, rikut pe i bas kita enggo ngelakoken kebaktinta enda. Sinen baginta. Dibata nepa manusia menam seri ras Ia, dingen sentudu ras tempasna. Selaku tinepa si meherga i adep-adepen Dibata, kai nge si jadi perpadanenndu man Dibata? Erpadan kami, Tuhan, tetap jaga diri kami si sentudu ras tempasNdu, alu kelengi tinepaNdu si debanna. Dibata tetap ersura-sura makeken kita jadi aronNa guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. Erpadan kami, Tuhan, jadi aronNdu guna ngergaken teman kami manusia, alu nehken keleng ateNdu man bana. I bas mpeteguhi perpadanenta ras kita rende, i bas Kitab Ende-enden nomor 271, siendeken kari bait 1, 2 ras si peteluken. Gelap kemusilen, cidahkenlah terang keadilen, reh la min kinirajanNdu. I bas lawit, i deleng, i juma, idalani tiga ras i kota, reh la min kinirajanNdu. Reh la min, reh la min, reh la min kinirajanNdu. Bas pusuh kata ras perbahanen, kekelengen ras pe kebenaren, reh la min kinirajanNdu. Kam me kapen si mada si nasa, i bas Kristus bangsaNdu ersembah, reh la min kinirajanNdu. Reh la min, reh la min, reh la min kinirajanNdu. Mari ertoto kita bagi enggo iajari Tuhan Jesus, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min rajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba kami ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani kegeluhenndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken hak asasi manusia, guna jadi gegehndu, Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Puji Tuhan, perdalanen kebaktianta wari enda enggo dung janah enggo erdalan alu mehuli. Mari sikataken bujur man Tuhan, masuk kita i bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, man bandu pendeta ras liturgos bage pe ku lebe kam.